Ngaˬ e laꞈ sheh teˇ maˬ k'awˆ kaꞈ leh, aˉ miˇ awˬ sheh cawˇ awˬ pa te teˇ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'awˆ kaꞈ. Ngaˬ e laꞈ sheh te ve teˇ maˬ k'awˆ kaꞈ. OK. Hello, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ. Ngaˬ e laꞈ sheh k'oˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ. Teˇ maˬ yoˬ, teˇ maˬ yoˬ. Awˬ e haꞈ ve laꞈ teh awˬ e te, a ve hpehˇ leh awˬ nu teˇ maˬ. Ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สวัสดี k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Ha lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te ve, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ g'a mi la ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon hoꞈ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ laˬ ve maˇ k'oˆ, lawˬ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ taˍ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaˇ lehꞈ tuˬ ve a ngeu taˇ laˇ ve le. A ngeu vuiˬ leh taˇ laˇ ve teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, awˬ caˇ peuˬ k'o coˇ kaˬ lo a ngeu ca yuˬ leh le teˇ g'aˇ teˇ maˬ oˇ htaˇ, yaꞈ nyi ehˉ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi htaˇ hk'e le a ngeu taˇ laˇ ve chaw, saˍ laꞈ ma a kawˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaˇ a ngeu taˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, hk'e k'o saˍ laꞈ ma a kawˇ ve ngaˬ hui a ngeu taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ jaw awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ประธาน awˬ e le, na shiˉ nyi ma shaˍ naˬ cawˬ ve pa taw, ห้อง ICU awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ chi pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ laˇ ce le. Nyi ma shaˍ naˬ hpehꞈ ve pa taw, ห้อง ICU awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ ประธาน ve awˬ e le. Leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh, saˍ laꞈ shaˍ moˍ e le. Saˍ laꞈ shaˍ moˍ e k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ cawˬ hk'aw chi laiˉ meuˍ cawˬ. Yawˇ shaˍ hpaˇ awˬ pa le, yawˇ kaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hpehꞈ piˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ daꞈ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e leh, chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ pon chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ pawˆ bon g'a lawˬ daꞈ laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve. Aˉ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi a ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw ve hkeꞈ ngaˇ hpawnˬ daꞈ ve le. Taˍ nawˬ e, taˍ nawˬ e ceuˇ cawˬ lo cawˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi ve ngaˬ hui ve hkeꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ gu kuiˬ gu cawˇ ve hk'e le gu leh, aˉ nyi hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ leh haꞈ yuˬ taˇ peuˬ. Chi pa taw leh 30 nyi awˬ hk'aw awˬ k'oˆ te tawˆ leh pehˬ piˇ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu a ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. ขอโทษ teˇ maˬ leuˉ ceh law le. Yaꞈ nyi awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, hkaoˍ shehˇ vuiˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ awˬ e teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo cawˇ awˬ caˇ yeˬ chehˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ gu laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw g'uˇ bon lawˬ hpehˇ laˇ law k'o, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui caˇ tuˬ gu a ve htaꞈ fiˇ fiˇ caˇ ve le. Yaꞈ nyi caˍ laˇ ve ceh cawˬ hk'aw le yaˇ miˇ awˬ moˍ ngaˬ hui bon lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ tuˬ a hk'e le vuiˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ caˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi le awˬ e awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ k'ai veuˬ le. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'a muiˬ le naˍ baꞈ awˇ ha htaꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'oˆ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ-a veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ law-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh kaꞈ hpiˇ sheˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hpu g'aw iˍ daꞈ ve le, teˇ ha pa ve teˇ pawˆ g'aw iˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ pawˆ g'aw iˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui g'aw iˍ daꞈ ve g'aˇ ve awˬ meh le ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve hk'e saˍ laꞈ lonˉ a yaw laˇ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ meh g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui รางวัลชมเชย le naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ lawˉ piˇ a shaˍ le, awˬ nyi ma na buiˇ le, awˬ nyi ma na buiˇ. Awˬ bon jaˇ le, laꞈ sheh hpaˇ piˇ a sheˍ. Peuˬ aˉ leh, naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ le, awˬ viˉ ma na vaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, awˬ chawˇ hkawˇ laˬ le awˬ g'uˇ suhˍ meuˇ a ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Sawˉ laˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la sheˍ. Hk'a peu-eˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ hpa piˇ a sheˍ le. Teˇ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu eˍ daꞈ paˍ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ coˇ caˇ leh eˍ daꞈ ve ceuˬ ve yaˇ miˇ teˇ tiˉ yoˬ le, k'ai ve yaˇ miˇ teˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˇ hui ve awˬ taˍ maˇ gaˬ sheˍ lawˬ le. K'awꞈ caˇ leh chi teˇ hkui leh kaꞈ hpiˇ sheˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ Sunday school liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh chiˇ mvuh ve le. Peuˬ aˉ leh yawˇ hui awˬ e ve awˬ nyi bon hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo video maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh peuˬ aˉ leh yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ laꞈ shawnˍ cawˬ ve yoˬ le. รักแม่ รักแม่ครับ รักแม่ครับ ผมรักแม่ครับ รักแม่ครับ ผมรักแม่ครับ แม่หนูเก่งที่สุดเลย หนูรักแม่มากเลยครับ รักแม่ แม่ผมดีที่สุดเลย หนูรักแม่ที่สุดในโลก ย่า หนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ครับ หนูรักแม่ค่ะ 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 งะ เอ หะ หะ ย่า Laꞈ sheh a ciˉ htaꞈ piˇ a sheˍ le. Yaˇ ehˉ Sunday School awˬ e a haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ e a dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ video te leh awˬ hk'e awˬ e htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui yaˇ ehˉ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ g'awˇ eˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ meh ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ peuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˇ liˇ maˇ pa htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo ve hti hk'oˆ lo taˆ la laˇ sheˍ le, laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ moˍ อนุบาล awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงพอใจ เด็กหญิงพอใจ ขอบคุณค่ะ Laꞈ sheh kaꞈ a ciˉ htaꞈ piˇ a le, awˬ g'aˇ piˇ a กำลังใจ g'a piˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงนาเดีย Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ teꞈ nyi miˆ keh-oˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teꞈ nyi teˇ naˇ. K'awꞈ caˇ leh yaˇ ehˉ ป.1 te leh ป.3 le ประถมต้น ve htaꞈ laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ g'aˇ เด็กชายจตุพร Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงธัญญาพร Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงนิดา Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงลิเดีย Yaˇ ehˉ ป.4 te leh ป.6 henˇ chehˇ ve le awˬ lawn teˇ g'aˇ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงนภัสรา Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงภัทราพร Leh awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงสิริวดี Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ ม.ต้น teˇ moˍ kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ นายตาลัน Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ นางสาวนดา Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงโมทนา Leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ เด็กหญิงนภัสสร Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ hk'a jehˇ k'awꞈ zuhˆ htaˇ piˇ-a le teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh chi teˇ hkui awˬ e awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ neˇ la ngaˬ hui ve ceuˇ ceuˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh teˇ geh awˬ e awˬ pon bon lawˬ piˇ shaˍ le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ kehˬ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, nawˬ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve ha lo diˬ jaˇ leh, hpu shi kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ e k'oˆ ve teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ e ve haꞈ ve pehnˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon teˇ nyi le le a shaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ shiˍ chehˇ jawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ tuˬ, awˬ e htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ma ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ga laˇ sheˍ. Leh awˬ e haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai g'a tuˬ, awˬ e ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ leuˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ kanˉ te leh ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, teˇ nyi le le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ sheˍ. Leuˉ leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ maˇ la g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ g'a tuˬ, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ e ve kanˉ lehˬ, daꞈ jaˇ hkuiˉ jaˇ ve kanˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve kanˉ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ma yawˇ hui maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ e naˬ ve gawˬ ve ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve chaw cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ประธาน ve awˬ e yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ shiˉ yoˬ lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ chi leh saˍ laꞈ g'uˬ paˍ saˍ laꞈ g'uˬ ma htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. G'a yehˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ naˆ tsuhˇ naˇ jaw e teˇ caˉ te leh nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ kaꞈ yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyi ma awˬ g'aˇ htehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ e chi teˇ pawˆ g'a naˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yonˍ maˇ la g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aˇ va g'a tuˬ nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai ve Saˍmo teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw yawˇ awˬ to g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ na e la tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ saˍ laꞈ g'uˬ paˍ saˍ laꞈ g'uˬ ma htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yawˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui geh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaꞈ g'a k'awꞈ te g'a tuˬ, vaiˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ e laiˉ g'aˇ aˉ hk'aw lo naˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ taˍ leh nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ e htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ leuˉ leh, awˬ e yawˇ g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve aˉ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ g'a tuˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ g'a tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve, awˬ e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve, yaˇ taˍ htaꞈ hu uiˍ la tuˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw sheh k'ai chehˇ k'ai g'a tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ e teˇ g'aˇ le le leh bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Htaiˍ hk'awꞈ paˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'oˆ lo cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ suhˍ hawˉ lo mui taˍ ve awˬ e hk'a peu-eˬ ve awˬ ta le, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ mui taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve caˇ leh e maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ tawˆ la leh awˬ e lonˉ htaꞈ laꞈ shawnˍ yuˬ piˇ laˇ sheˍ le. Awˬ e teˇ hpaˍ mui a hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ moˍ loꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˉ htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi haꞈ shaˉ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te ve awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Piˇ hpehꞈ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a le. Awˬ bon hkawˇ yaw ve awˬ ta k'awꞈ caˇ leh, awˬ e awˬ ta te leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui saˍ ma na faˆ awˬ e awˬ ta te leh hk'e tawˇ yaw laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo awˬ e ve awˬ ta k'oˆ leh tawˇ yaw tcuh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ka ma ka yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ leuˆ leh tawˇ yaw tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ chi hk'e tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ e teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ. Awˬ e ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh tawˇ yaw tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˉ lawˉ peuˬ tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu ehˉ teˇ taw ehˉ teˇ geh g'aw shaˍ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ ehˉ 27. Yawˇ lehˬ, kanˉ te k'ai jaˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e nyi piˇ ga piˇ g'a ve yoˬ ce. Kanˉ te k'ai jaˇ, ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ le le lehˬ, kanˉ maˇ te k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve awˬ lawn k'o, awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ bawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ lawn k'o, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca puiˉ laˇ ve htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a tuˬ ve kaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ kanˉ g'a hteꞈ g'a te leh hpu g'aˇ hteꞈ g'a ca ve yoˬ mehˍ le. Awˬ e teˇ hpaˍ hpu maˇ ca puiˉ ve lawn k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ deꞈ maˇ g'a hiˇ le. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, awˬ e teˇ g'aˇ hpu ca ve le. Taˇ hkui k'o, 12 naˍ riˍ ve awˬ g'aw ve le. 12 naˍ riˍ ve awˬ haˉ awˬ g'aw ve, 12 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve jehˇ ve yoˬ le. Kanˉ te ve mawˇ tawˇ ve jehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hehˆ zuhꞈ ve chi taw taw te leh awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a tuˬ ve, awˬ e chi taw taw kanˉ te taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi hk'e maˇ te k'o, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ g'a hiˇ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ liꞈ k'awꞈ hiˇ g'a laˇ k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ, oˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a ca awˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a oˇ ve teˇ yehˬ k'a, shu ve yehˬ k'a maˇ shuˍ la peuˬ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve mehˍ. Teˇ pawˆ awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ cawˬ k'o, yaˇ yaˇ kaꞈ liꞈ maˇ g'a k'awꞈ hiˇ la ve aꞈ teˇ pawˆ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh dawˇ haˍ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ law, awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ ga piˇ, ca piˇ taw piˇ. Nawˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui caˍ piˇ gaˇ piˇ, caˍ piˇ gaˇ kaꞈ hk'aˬ ma caˍ piˇ gaˇ htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ pa nawˬ e maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ga piˇ mehˍ le. Awˬ e k'oˆ ve lehˬ, hpu shi awˬ taˇ pun awˬ miˇ chaw awˬ shehˉ awˬ laˬ pfuhˇ leh awˬ e aꞈ g'aꞈ ca ve g'aꞈ ca maˇ g'a le. Awˬ e lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hpu cawˬ k'o awˬ shehˉ awˬ laˬ k'oˆ kaꞈ hpu cawˬ k'o vuiˬ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e chi vuiˬ maˇ g'a mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ. A shu yawˇ ve awˬ e cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ ga piˇ, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ. Ngaˬ e chi maˇ daꞈ leh ngaˬ maˇ nyi gaˇ, ngaˬ e chi k'oˆ leh chi hk'e taˇ k'oˆ le. Nawˬ e maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ a hu uiˍ a laˇ ve mehˍ le. Nawˬ e maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ ca caˍ ca taw leh yaꞈ nyi chi hk'e gaˬ la ve le. Awˬ e maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e awˬ e maˇ daꞈ k'o, awˬ e maˇ te puiˉ maˇ caˇ maˇ te caˇ puiˉ a laˇ k'o kaꞈ maˇ nyi gaˇ maˇ haꞈ shaˉ ve, chi hk'e taˇ te piˇ mehˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve ngaˬ e chi ngaˬ htaꞈ chi taw taw haꞈ k'aˉ leh chi taw taw nyi haꞈ shaˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh dawˇ nawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ le ha k'aˉ jaˇ le. A shu yawˇ ve awˬ e paw laˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ g'a te piˇ ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yaꞈ taˇ te piˇ le. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ te k'o, nawˬ cuˇ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ ce. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw piˇ le. Nuˇ nehˬ leh awˬ e na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ, hk'a dehꞈ yaw piˇ le. Awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a te le k'o, awˬ lawn lonˉ ma awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hawehˬ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve le. Teˇ shawˉ le le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon, awˬ meh hteꞈ a leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ma le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hawehˬ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon bon lawˬ piˇ ve. Chi ve kaꞈ a nyi uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ na ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a k'ai tuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh bon g'a lawˬ piˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve awˬ e hk'aˬ ve teˇ te hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a chehˇ htawˇ, hk'a dehꞈ caꞈ piˇ taw piˇ nyi piˇ haꞈ shaˉ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'oˆ maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon jaˇ le, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hpu taˇ shawˍ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ e maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ hpu taˇ shawˍ chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Shawˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ ve awˬ chawˇ hpawˇ laˬ. ฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ เธอตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด Bon ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpu htaꞈ tawˇ yuˬ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ to nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ awˬ bon htaꞈ peu-eˬ daꞈ kehˬ piˇ. Nawˬ mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ bon naˍ leh yehˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ sheˍ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve kanˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ chi teˇ shawˉ lo k'awꞈ la leh, ngaˬ hui nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ, taˇ tuˬ chi htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh dawˇ nawˇ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh keu daꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, A pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31 ka naˉ 30. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31 ka naˉ 30. Awˬ hkiˇ awˬ naˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve saˍ lonˉ a yawˬ laˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'a laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, awˬ e haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve le. teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a te laˬ cawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, awˬ e haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ maˇ te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw tawˆ la ve le. Maˇ te maˇ te le, maˇ te hk'e maˇ heˆ ve le k'oˆ leh, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, dawˇ ve hk'e leh maˇ k'awꞈ te piˇ law k'o, awˬ e kaꞈ chi hk'e maˇ te ve law, hk'e kaꞈ maˇ te laˇ ve law k'oˆ leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ a ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi hk'e te tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh ciˉ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chaw, awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ te ve chaw aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'o, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve ceh laˇ, peuˬ aˉ k'o peuˬ e ve laˇ. Awˬ e ve awˬ shiˉ te leh awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ a laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Maˇ hpehꞈ la leh te, te cawˇ leh te, te kuiˬ te cawˇ leh te aˉ ve oˇ hk'e ceh law k'o, ha lehˬ kuiˬ a cawˬ a paˇ le. Yaꞈ hk'aˇ te aˉ ve a pa taw leh te aˉ ve chi ve awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nawꞈ k'ai laˇ law k'o hk'e leh, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la hpehꞈ ve hk'e law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ te ve, te laˇ leh, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ peˬ pa la law le. Ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ ve chi ve dawˇ nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Te cawˇ leh, te jaw leh, te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ bon hk'e cawˬ cawˬ maˇ cawˬ. Te a leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ bon tawˆ la ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve chi le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tuˬ, maˇ hpanˍ k'ai baˬ e tuˬ awˬ pon le, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ca g'a law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ heuˆ daꞈ leh, awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ leh, yehˬ k'a taˍ leh awˬ e hpehꞈ tuˬ ve chaw maˇ haˍ ve le. Awˬ e hpehꞈ tuˬ ve chaw maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw maˇ paw puiˉ ve k'o, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'e kaꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ heuˆ leh awˬ e hpehꞈ tuˬ ve chaw maˇ haˍ k'o, sha le. Yaꞈ piˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ dawˇ cawˇ law k'o ngaˬ heuˆ a, yaꞈ piˇ yaˇ miˇ ma k'oˆ law k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ law k'o heuˆ a yoˬ k'oˆ leh heuˆ daꞈ law k'o, awˬ e hpehꞈ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ a taˍ nu maˇ hpehꞈ ve, awˬ tawˇ miˇ teˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ huiˉ ma awˬ e ca te tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aw hpehꞈ ve maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw le. Daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw haˍ ve le. Awˬ e hpehꞈ ve chaw pehˬ jaˇ. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve chaw haˍ. Yaꞈ sheh liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le le, Tawˇ naˇ ve liꞈ 31 ka naˉ 10 hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shiˍ shehˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve tehꞈ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve chaw daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ e tiˉ mui a ve maˇ heˆ. Awˬ e maˇ hpehꞈ sheˍ ve kaꞈ mui a ve, awˬ pa kaꞈ mui a ve le. Chi pa taw leh hk'e leh, daꞈ ve awˬ e ceh tiˉ k'oˆ law k'o hk'e k'awꞈ k'ai. Chi pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ e maˇ heˆ leh awˬ pa, ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu law k'o kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi, daꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ, ngaˇ ngaˇ ngeh chaweh hpawˇ k'oˆ na sha ve hk'oˆ k'oˆ law k'o hk'e leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ haˍ mehˍ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ, oˇ ve kaꞈ caꞈ tuˬ a laˇ k'o le, oˇ nehˆ nawˬ tuˬ a laˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ shu ma Hkriꞈ yaˇ shawˍ laˇ ve maˇ haˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'e leh haˍ ve k'o, chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ e hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Chaw kaˬ lo Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 30 awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve leh a nyi sha ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, mehˆ puiˉ ve luˬ e puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi law k'o, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ e g'a hpehꞈ ve law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ e k'o, G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ ve awˬ pa chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ pa. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e daꞈ ve awˬ e k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e le ve le daꞈ ve awˬ e le. Nawˬ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ pawˇ g'aˇ leh yaˇ cawˬ leh awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha g'a cawˬ cawˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve ceˇ. Yaˇ cawˬ laˇ-oˬ, paw baˬ ve ceh maˇ heˆ le. Awˬ pi geh hpehˇ keu-a ve, awˬ pfuhˍ geh hpehˇ keu-a ve, awˬ pa e geh hpehˇ keu-a leh, kanˉ te caˇ leh, g'a ga caˇ leh, hk'e te leh a shaꞈ gaˬ laˇ-oˬ, hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ, shu daꞈ ve awˬ e k'oˆ laˇ tuˬ ve a ceh ca law-a ve, maˇ heˆ maˇ lawꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ e leh ngaˬ hui hpehꞈ-a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ maˇ te piˇ law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ k'o, awˬ e ceh hpehꞈ ve. Daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ le. Caꞈ k'aˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve htaˇ hk'a geh kaꞈ, laꞈ ma cehˇ hk'e ca te chiˇ maˍ piˇ-e nyi, hpaw e kuiˬ hk'a ca mehˍ le. Caꞈ k'aˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve kaꞈ, laꞈ ma cehˇ hk'e te chiˇ maˍ piˇ-e nyi, hpaw e kuiˬ hk'a leh ca mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ hk'e te piˇ-e nyi, k'ai k'ai ve le ha lehˬ ve, maˇ daꞈ ve maˇ heuˆ gaˇ k'o, caꞈ k'aˍ k'oˆ-a ve kaꞈ nawˬ, ngaˬ hui maˇ hk'e le maˇ piˇ-a ve, caꞈ k'aˍ hpehꞈ mawˬ dawˇ kaꞈ laꞈ ma cehˇ chiˇ maˍ piˇ-e, nawˬ maˇ cheuˬ k'oˆ piˇ nyi, nawˬ maˇ daꞈ k'oˆ piˇ nyi, jaˇ ve. Hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ e hpehꞈ leh peuˬ hk'e ceh yoˬ. Hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ ve, awˬ e ceh mehˆ, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le awˬ e le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ e ceh. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e lonˉ hpehꞈ leh g'uˇ suhˍ mui-a ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ ngaˬ hui te maˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha shiˍ tuˬ ngaˬ hui te piˇ-oˬ laˇ. Bon yehˬ k'ai maˇ k'ai kaꞈ maˇ shiˍ, shaˉ teˇ shiˍ k'oˆ heˆ maˇ heˆ kaꞈ maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu nyi maˇ nyi kaꞈ maˇ shiˍ, g'aw maˇ g'aw kaꞈ maˇ shiˍ, bon a yeˇ te maˇ te kaꞈ maˇ shiˍ, hk'e te hpehˇ baˬ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ, awˬ e ceh. Daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh awˬ e awˬ taˍ tawˇ yaw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve tcuhˉ taˍ ve awˬ maˇ k'oˆ gaˇ le. Tcuhˉ taˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, tawˇ hkawˇ chi ve laˇ, awˬ hkawˇ chi ve ngaˬ hui maˇ hk'e na nyi, tcuhˉ-a ve k'oˆ ve chaw maˇ k'ehˆ mehˍ. Maˇ k'ehˆ, tcuhˉ-a ve k'oˆ laˇ k'o, tcuhˉ-a ve k'oˆ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ piˇ puiˉ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ maˇ te chehˇ kaꞈ nawˬ ve uˉ nawˬ nehˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve k'o tcuhˉ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ e awˬ taˍ tawˇ yaw ve hk'e le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve, tcuhˉ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ ceh te piˇ ve maˇ heˆ, bon lawˬ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaˇ ve nyi ma ngaˬ hui pa maˇ g'a. Chaw mawˇ k'oˆ laˇ jaˇ le, oˇ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ g'a k'oˆ hk'e caˇ k'o, hko leh haiˬ leh chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ to hu g'a nyi ma chaw hu maˇ g'a law mehˍ k'oˆ laˇ ve. Taˇ te k'oˆ k'o maˇ na te k'oˆ ve hk'e yoˬ. Te k'oˆ ve k'o mawˬ g'a maˇ mawˬ k'oˆ ve le, deˇ laˇ ve chaw mawˇ oˇ ve yaˇ nehˬ htaˇ k'o le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui maˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ gaˇ ve yehˬ. Ngaˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o te haˍ jaˇ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ chaw hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh awˬ e awˬ taˍ tawˇ yaw k'ai hk'e le, awˬ e awˬ pa kaꞈ maˇ k'awꞈ taˍ g'uiˬ laˇ-oˬ k'o, nawˬ hui awˬ hk'e leh yawˇ hk'e ceh maˇ k'awꞈ shiˍ-oˬ hk'e te shawˍ laˇ ve le. A ma ca k'oˆ kaꞈ maˇ ca na gaˇ-oˬ, nawˬ maˇ hkawˇ oˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha shiˍ tuˬ ca te piˇ-a k'oˆ ve chaw, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ leh ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te k'oˆ ve chaw, yaˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o g'a nuˇ ve le, g'a nuˇ ve. G'uiˬsha shiˍ tuˬ maˇ te piˇ ve pa taw leh, te piˇ maˇ g'a ve pa taw leh g'a nuˇ ve, a te maˇ g'a law ma ne, yaˇ chi hk'e chaw hkawˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o le hk'e k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chaw ve nyi ma haꞈ pa g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh chaw chawˇ chaw te maˇ g'a G'uiˬsha mehˆ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ-oˬ law k'o hk'e leh bon lawˬ piˇ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ piˇ chehˇ hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, bon lawˬ tcuhˉ taˍ yawˇ awˬ pon le, bon lawˬ tcuhˉ haꞈ, bon lawˬ piˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ yaˇ cawˇ ve hk'a suh yawˇ laꞈ shawˍ piˇ-a ve taˍ laꞈ taˍ piˇ-a ve hk'a suh biˇ la hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ sheh k'ai la te, sheh k'ai leh te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve awˬ vuiˬ chaw ngaˬ hui maˇ kaꞈ g'a te ve, ngaˬ hui maˇ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ maˍ kuiˬ maˍ cawˇ k'o ngaˬ hui maˇ kaꞈ g'a maˍ ve, nyi leh yaˇ nehˬ yaˇ nu nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ le, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, oˇ kaˬ lo awˬ kaˍ awˬ liˇ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aw ngaˬ hui maˇ kaꞈ loꞈ-e leh maˍ piˇ gu piˇ g'a tuˬ chaw ngaˬ hui kaꞈ g'a henˇ yuˬ ve k'o le. Oˇ htaˇ hk'e le, chaw mawˇ co-e htaˇ hk'e le, suhˆ taˍ do kaꞈ leh tiˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ciˉ bawˆ le, a shu yawˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ k'o, vaꞈ dawˇ hawˇ leh, yaˇ paˍ awˬ nawˬ liꞈ shaˍ ve leh ha laꞈ chaw a shu yuˬ k'ai ve bvuhꞈ a laꞈ hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo ve k'oˆ ve k'o, ngaˬ e chaw teˇ pawˆ k'oˆ a maˇ na, nyiˇ pawˆ k'oˆ a maˇ na leh, poˬ htoˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ nyi htaˇ gaˬ ve a, Laꞈ nawˉ ehˉ ngaˇ nawˬ awˉ hteˇ leh leh lawˬ lawˬ le ngaˬ chaw, cuˬ mehˆ htaꞈ hk'a laˇ ve k'oˆ k'o, hto a miˬ tzuhꞈ pehˇ k'ai le. Hk'e liꞈ hiˉ tcuh ve kaꞈ chi hk'e ceh bvuhꞈ a k'oˆ kaꞈ maˇ na ve k'oˆ a k'oˆ chaw k'oˆ leh cawˬ k'awꞈ hpfuhˇ nyi ve cuˬ keu laˇ ve k'o, hto a miˬ tzuhꞈ pehˇ k'oˆ leh, k'ai kuiˬ ca maˇ g'a le. Bvuhꞈ a ve taˇ k'o aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ g'a vaˇ laˇ ve ngaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ maˇ na hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te leh a, oˇ htaˇ hk'e le laꞈ htaˇ pehˇ lonˉ hoˆ baˬ, oˇ htaˇ hk'e le suhˆ taˍ duˇ ka leh jawꞈ baˬ ve maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui maˇ loꞈ e leh, yawˇ hui htaꞈ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ G'uiˬsha nyi ma pfuhˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˍ piˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ piˇ leh maˇ na k'o yaꞈ piˇ-oˆ hk'e k'oˆ leh teh baˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ, te maˇ g'a law k'o k'oˆ maˇ g'a k'o leh meuˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ nyi leh awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ law k'o haˆ cehˬ loꞈ e leh maˍ piˇ k'oˆ piˇ te piˇ le yaˇ. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve yaˇ chaw hk'e leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ e lehˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha shiˍ tuˬ lehˬ te piˇ ve, leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve, leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ maˍ ve k'o, po htoˇ awˬ e k'oˆ ve chaw aˉ hk'aw chehˇ k'o yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ k'o shu awˬ lawn k'oˆ ve a le, awˬ chawˇ awˬ paˇ ca guˇ la k'o chi ve hpaˇ awˬ lawn hk'aiˉ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ lawn hk'aiˉ ve, chi hk'e te maˇ daꞈ ve, oˇ hk'e te maˇ daꞈ ve k'oˆ leh, peuˇ nyi ma zuhˆ leh a, maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw maˍ piˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te maˍ piˇ ve, shu te yaꞈ laˇ maˇ te cawˇ laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve baˆ hpehˇ piˇ yawˇ na maˇ g'a leh yawˇ maˇ shiˍ leh k'oˆ leh, yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh chi hk'e te taˍ piˇ taˍ ve a g'a mawˬ law k'o, yaˇ kaꞈ nyi la ve henˇ yuˬ la ve le ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ ca e le. Po htoˇ yaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ te laˇ k'o, yaˇ ceh tiˉ maˇ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, nyi ma kaꞈ yaˇ paˇ k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ pawˆ caˍ ve lo, oˇ ve hk'awꞈ htaˇ pawehˇ te ve hk'e le. Le, yaˇ ceh k'oˍ dawˇ laˇ k'o, e pawehˇ te ve a le. A lo ngaˬ hui chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ k'o, yoˬ laˇ hk'aˬ le hk'aˬ k'ai ve k'oˆ leh, le g'aꞈ ca ve le g'aˇ hteꞈ a yeˇ te ve. Yaˇ ceh k'oˍ dawˇ k'o hk'e leh, e pawehˇ te ve. Oˇ hk'e le le. Hk'e k'o hk'e leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ chi chi hk'e le maˇ heˆ. Yaˇ ceh k'oˍ dawˇ laˬ law k'o kaꞈ, ceh k'oˍ hkawˇ ve hk'e ceh ceh maˇ dawˇ heˆ tuˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, ceh k'oˍ hk'e naˉ taˇ dawˇ teˇ hkui hk'awꞈ caˇ yaˇ maˇ gaˬ leh k'oˆ leh, nyi ma nehˬ leh yaˇ awˬ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maw piˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ ceh k'oˍ dawˇ law k'o, e kaꞈ pawehˇ k'awꞈ te ve shehˆ peˍ k'ai nyiˇ peˍ k'awꞈ la k'awꞈ te k'ai law lehˬ, yaˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ sheh k'ai piˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ e G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hk'e leh, yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te ve, yaˇ haꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve le. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve aꞈ kehˉ te ve taˇ heꞈ nyi ve chaw hk'e leh, a yiˇ uiˍ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chaw, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ tuˬ chaw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve leh, teˇ maˬ k'awꞈ htehˍ gaˇ sheˍ ve chaw hk'e leh, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve. Daꞈ ve awˬ e chaw hk'e leh awˬ hpawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve le, awˬ hpawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hk'e leh yehˬ shehˍ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve k'o, yehˬ shehˍ ma chi maˇ ca yawˇ gaˇ mehˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ oˉ k'oˍ maˇ ca te tcuh gaˇ. Yehˬ shehˍ ma chaw yehˬ shehˍ hpaˇ ve k'awˍ peˍ hpehꞈ ve k'o, hk'a dawˇ nawˇ taˍ mehˍ tu maˇ heˆ mehˍ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˇ suh g'a yuˬ maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hk'e leh yehˬ shehˍ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ ma chaw yehˬ shehˍ hpaˇ ve k'awˍ peˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw shi caˇ pfuhˇ a ma pfuhˇ g'a k'awˍ peˍ teˇ ca pfuhˇ la ve le, nawˬ yaˇ miˇ ma awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'e le daꞈ tuˬ ve aꞈ. K'awˍ peˍ hpehꞈ ve pa taw k'awˍ peˍ maˇ hpehꞈ gaˇ leh awˬ leh meuˇ k'awˍ peˍ aꞈ taˇ meuˇ leh oˉ k'oˍ htawˆ kuiˬ ve leh haw g'aꞈ ve hk'e htaˇ te, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chaw, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chaw hk'e leh haw g'aꞈ paˍ hk'e maˇ heˆ. K'awˍ peˍ aꞈ taˇ meuˇ leh oˉ k'oˍ htawˆ suhˉ ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ na ve hk'e awˬ hpawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na ve hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ ve awˬ hpawˇ hkawˇ nawˬ hk'a dehꞈ na k'oˆ lo, nawˬ ve awˬ hpawˇ chaw a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ cawˇ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, daꞈ ve jaˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Oˇ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ htiˉ maˇ htawꞈ maˇ ngawˬ maˇ ngaˬ leh, htoꞈ ma htoꞈ ma ca vaˇ keu chehˇ ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ na maˇ g'a ve, yaꞈ shu htaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ chi hkui a k'awꞈ k'oˆ hk'e k'ai chehˇ ve, awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a na k'oˆ ve vaˬ k'oˆ leh, yawˇ hu kaꞈ maˇ yeˬ la yoˬ. Hk'e te ve le, pfuhˇ zaꞈ pfuhˇ toˇ ve jeˬ meuˇ tuˬ ve te laˬ ve hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve hk'e awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a na k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˆ yan ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ maw te ve chaw chi hk'e le ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve, yehˬ shehˍ ma chi hk'e leh daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi pa taw leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve yaˇ miˇ, chi uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve yaˇ miˇ chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maw piˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te chehˇ ve chaw hk'a leh, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve hk'aw ngaˬ hui te chehˇ law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ ve yaˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw yaˇ te maˍ piˇ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ e hpehꞈ chaw sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e le. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu htaˇ heuˆ daꞈ htaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma shawˍ a nyehꞈ, chaw yaˇ miˇ htaˇ shawˍ a nyehꞈ, haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ gaˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ htaꞈ hkuiˉ puiˍ gaˬ ve, chi ve te k'o, ngaˬ poˬ chi ve ngaˬ yaˇ miˇ aˉ dawˇ cawˇ tuˬ heˆ le. Ngaˬ caˇ tuˬ chi caˇ ve meh, hk'aˬ hk'e le ngaˬ miˇ ma dawˇ cawˇ la maˇ dawˇ cawˇ la, ngaˬ hpawˇ dawˇ cawˇ la maˇ dawˇ cawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ k'o haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw le, haꞈ ve k'oˆ ve chaw, haꞈ ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ dawˇ nawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ dawˇ gaˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve le. Hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ e lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ yoˬ leh chi G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ, yoˬ laˇ chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh ngaˬ te ve chi, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha teh leh ngaˬ hui te a te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve laˇ tehꞈ shawˍ nyi tehˇ nyi leh te puiˉ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Ngaˬ hui te gaˇ leh te keu leh hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ lo mehˍ poˬ htoˇ a, bon ciˇ a gaˬ lawˬ law k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ leh le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ bon lawˬ kuiˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ na laˇ maˇ heˆ maˇ heˆ teˇ te k'ai laˇ ve bon ciˇ a gaˬ lawˬ laˇ le G'uiˬsha k'aˉ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ gu ve pa taw leh le, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ca k'awꞈ gu law, awˬ yanˇ maw la htaˇ ca k'awꞈ gu law k'o hk'e leh, suhˆ taˍ chaw nuˇ e, suhˆ chaw nuˇ e htaˇ hk'aˬ hk'e te aw kaꞈ g'a ve k'o, heh a laˇ k'o nawˬ aw maˇ g'a, aw g'a htaˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, yehˬ k'a maˇ awˬ ve, heh a htaˇ yaˇ tiˉ aw g'aˇ ve k'o, nuˇ htaˇ yaˇ maˇ aw le, nuˇ htaˇ yaˇ maˇ maˍ k'o, a shaꞈ nuˇ htaˇ maˍ g'a htaˇ maˇ maˍ, te maˍ g'a htaˇ maˇ te maˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ heh a laˇ leh shiˍ a laˇ lo htaˇ gaˬ laˇ lo k'o hk'e nawˬ hk'aˬ hk'e ca k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ na. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ laˇ k'o hpehꞈ a ve bon ciˇ a gaˬ lawˬ a k'oˆ leh awˬ e awˬ pa mehˆ g'uiˬ shuˉ e shu geh ca lawˬ toˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e mehˆ g'uiˬ shuˉ e shu geh ca ca toˇ chehˇ ve yaˇ awˬ pon chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh te ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e, G'uiˬsha kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ e maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ e hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e hpehꞈ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a yeˇ uiˍ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ na nyi leh a teˇ hkui hpehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi shu piˇ laˇ ve laˬ shaˍ ce, maˇ hui geh ca piˇ laˇ ve k'o, a yeˇ kaꞈ maˇ ca te mehˍ le. Hkui lo kaꞈ oˇ hk'e g'awˇ baˬ te ve, aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ leh k'o yaꞈ nyi a shu nyi kaꞈ yaꞈ nyi shu oˇ nyi oˇ baˬ, chi ve chi awˬ hk'e leh laꞈ shawˍ piˇ a ve a yeˇ maˇ te ve mehˍ laˇ. Le, maˇ ha lehˬ ve, laꞈ shawˍ piˇ a ve ha lehˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e, peꞈ a laˇ kaꞈ htoꞈ ma lehˬ k'oˆ k'o hpeuꞈ nyi gaˇ ve le, hpeuꞈ a nyi, hto, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve lo, ngaˬ meh chi loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ma, a htoꞈ yaꞈ nyi ve g'a awˬ lawn G'uiˬsha piˇ laˇ lo, oˇ ve chaw laꞈ shawˍ a yeˇ te ve k'o, piˇ a ve laꞈ shawˍ a yeˇ te, piˇ laˇ paˍ nyi ma sha htoꞈ ngaˬ piˇ a ve chi a yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ law k'o, maˇ heˆ leh hk'e nawˬ piˇ a ve chaw hk'aˬ htaˇ ca nyi leh hpeuꞈ kaꞈ maˇ hpeuꞈ mawˬ, hk'e mui duiˬ mui duiˬ a hk'aw teh baˬ laˇ mawˬ, ngaˬ piˇ ve laꞈ shawˍ chi maˇ dawˇ cawˇ ve law, yawˇ maˇ ha lehˬ ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chaw dawˇ haˍ mehˍ le yawˇ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e ve piˇ cawˇ na maˇ heˆ leh maˇ piˇ-oˬ maˇ nyi maˇ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ ve chi hk'e maˇ dawˇ cawˇ law hk'e laˬ ve, piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ a yeˇ maˇ te k'o, chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le ve le. G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'o, ha lehˬ ve pyawˬ ve leh poˬ hto paw tawˆ la laˇ k'o, awˬ e te htaˇ k'o g'a ha lehˬ gaˇ ve cawˬ e meh. Eˬ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ g'aˇ paw la ve a pa awˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬliˇyaˇ, G'uiˬliˇyaˇ k'ai k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh, a pa hk'awehˆ kaꞈ k'oˆ maˇ leh, a pa hk'awehˆ k'oˆ, G'uiˬliˇyaˇ, G'uiˬliˇyaˇ k'ai k'o, ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh, awˬ chaw chaw hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ shu k'o awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh k'oˆ hk'e la ve. Nyi ma tu ve le, htaiˇ hkawˇ k'o tuˬ teˇ meh oˇ yaˇ cawˬ law law k'o ha lehˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o shu kaꞈ ca chiˇ a maˇ le, shu kaꞈ ca chiˇ a maˇ hpehꞈ, taˇ chiˇ a, taˇ chiˇ a, a naˬ geh la. Chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ la k'o, ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ hk'e hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui chaw a yeˇ te leh ha lehˬ leh haꞈ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve piˇ laˇ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ shaˉ ngaˬ hui nyi cawˇ ve k'o, lehˬ maˇ hpehˇ baˬ cawˇ ve, maˇ hpehˇ pawehˬ cawˇ ve, chi hk'e le ve chaw daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ e chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ a yeˇ g'a te ve, daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le le, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a yonˍ yeˬ ve, lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a yonˍ yeˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a maˇ heˆ, te g'a heˆ le maˇ te g'a heˆ le, hpehꞈ tuˬ heˆ le maˇ hpehꞈ tuˬ heˆ le k'o, kawˆ leh bvuhꞈ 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 ngaˬ hui maˇ ve yonˍ ve, chi hk'e le g'a mawˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui yonˍ ve lehˬ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ k'ai law k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e le k'ai law k'o, ngaˬ hui lawˬ ve lehˬ g'a tuˬ taˇ ca dawˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'o chehˇ le, a lo awˬ bon kaꞈ lawˬ tehꞈ yoˬ k'oˆ maˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ la hehˉ dawˇ ve pa taw leh maˇ hpehꞈ la ve le, yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ kuiˬ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve pa taw chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shaꞈ g'a teꞈ, chi ve ngaˬ hui yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ k'oˆ leh chi hk'e te g'a yuˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ yeˬ ve, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ, maˇ haꞈ maˇ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yaw tuˬ hk'e le le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve nawˬ hui shiˍ ve. Nawˬ yaˇ cawˬ ve chi ma ma ve awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ chiˇ haꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, oˇ nawˬ hkawˇ na puiˉ ve, nawˬ dawˇ a ve hk'e te la puiˉ ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ e teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ shu hk'e le ciˉ maˇ hpehꞈ ve, ciˉ maˇ cheuˬ ciˉ maˇ hk'aˇ ve teˇ g'aˇ haꞈ ve, hkiˉ ve le teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ ve hk'e, chi hk'e le ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw cawˬ ve, mawˬ kaꞈ mawˬ jaw le, k'oˆ ve kaꞈ kaˇ jaw ve le. Leh hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e mehˆ nawˬ awˬ e hpehꞈ ve shiˍ tuˬ yoˬ le, chi hk'e le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ chi chi hk'e le maˇ g'a cawˬ ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ve te haꞈ ve, hk'a shuˍ ga piˇ ve le. Oˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ ha hk'awˇ piˇ a, chi teˇ g'aˇ k'o maˇ chi baꞈ piˇ a le. Hehꞈ ni k'oˆ hk'e ce k'o teˇ le, chi ma taˇ hui k'o teˇ g'aˇ k'o, ngaˇ chi hui k'oˆ kaꞈ teˇ ha piˇ a ve chi hk'e le ve le. Chi hk'e le ve maˇ g'a cawˬ ceˇ. Daꞈ ve awˬ e G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ve haꞈ ve, loˍ ve k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ ve ga k'o ga ve hk'e le hk'a shuˍ ga ve, chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ fuiˍ maˇ pehˍ maˇ pehˍ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ haꞈ maˇ ve maˇ cawˬ ve chi hk'e le ve chaw daꞈ ve awˬ e ce. Chi pa taw leh, 2025 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ e haꞈ taˍ uiˍ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te ve awˬ hk'aw, dawˇ nawˇ a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ k'ai cawˇ te k'ai cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw k'awꞈ g'a miˇ la htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ ve awˬ e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ g'a le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. A pehˉ chi hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca leh, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'e htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ sheh k'awꞈ la leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ haꞈ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw hpeuꞈ maw beˆ maw laˇ-oˆ. Beˆ maˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaꞈ taˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ pon cawˇ caˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh awˬ bon awˬ shinˉ chi pon ha pon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ k'oˆ laˇ-oˆ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chehˇ ve tuˬ ve le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 223, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 223 peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ awˬ yawˬ laˇ bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ jawˇmawˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ, yawˇ miˬ awˬ pon jaˇ maˇ jaˇ yaˇ, G'uiˬsha peuˬ hk'aw leh ngaˬ g'a hpawˇ peuˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw ngaˬ hk'aw la peuˬ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Yawˇ a loˍ teˇ k'o ngaˬ leh jaˇ. Yawˇ geh g'a chehˇ htaˇ chi g'a kehˬ g'a jaˇ. Teˇ geh awˬ na hpu ngaˬ geh chehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ ve awˬ lawn maˇ chehˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Yawˇ htaꞈ tuˬ chehˇ leh nyi ma sha jaˇ. Yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh maˇ ha leh jaˇ yaˇ. Yawˇ awˬ yaꞈ laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ hpehꞈ ve piˇ chehˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˉ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ gu daꞈ leh awˬ chawˇ gu daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ e leh laˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.